Bore da, a chroeso I Gwasanaeth o'r Boreol Weddi, Eglwys Dewi Sant, yr ydegfed Sul wedi'r Trindod. Mae'n arfer gennym yn Eglwys Dewi Sant I gynnal y Boreol Weddi ar gân ar y Sul olaf y mis, ac nid yw'r Sul hwn yn eithriad. Mae'n wasanaeth sydd yn ein gwreiddio ni trwy y salm cantiglau a'r darlleniadau yng nghyfoeth a chysur yr ysgrythyrau. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gaelef, gelwch arno tra fyddo yn agos, gydawed y drigionus ei ffordd a'r gŵr anwyr a'i feddyliau, dychweled at yr arglwydd ac I fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd I fe a arbed yn helaeth. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y diw byw a holl gwmpaini nef, I offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd a'r diw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac I weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I ddiw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gydawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei ddiw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog ddiw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau bawb sydd yn wir y difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a
an gennau a fy negad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Dewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng ngyrraeg ein iach awdwriaeth. Deiwn gerau fronef a diolch, canon yn y llafar i fo a salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegyd yn ei lawef y mae gorddan derau'r ddaiar, ac efebiau i chelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fy sychdir. Deiwch a falwn a syrthion i lawr, a gostwg bron yr arglwydd ein gwnaethurwr. Canis efe i wendiw ni, a nina ei bobl ef a defaid ei borfa, heddiw os grandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oes oedd. Amen. Fe wyddos ti o arglwydd, cofia fi, ymwela mi, dial drosof, arfer ludwyr. Yn damynedd, paid am dwyn y maith. Gwybydd, i mi ddwyn goradwydd oedd achos ti. Cafwyd geiriau gennyt, ac aethont yn ymborth i mi. Daeth dy aer yn llawenydd i mi, ac yn hyfrydwch fy nghalon. Canis galwyd dy enw arnaf o arglwydd ddew y lluoedd. Nid eisteddais yng nghwmni'r gwamal, ac ni chefais hwyl gyda hwy. Ond eisteddwn fy hunan, oherwydd dy afael di arnaf. Llenwaist fi a llid. Pam y mae fy mhoen yn ddibaid, am clwy yn ffyrnig, ac yn gwrthod iachad? A fyddi di i mi fel nant dwysodrys, neu fel dyfroedd yn pallu. Am hynny, fel hyn y dywed yr arglwydd. Os dychweli, fydd adferaf ac fysefi o'n blaen. Os tynnu allan y gwerthfawr oddi wrth y diwerth, byddi fel gennau i mi. Tri'r bobl at y ti, ond ni throi di at yn twy. Feth na fy'r bobl hyn yn fagwyr o bres, ymladdant yn dy erbyn, ond ni thorch fygant.
canes yr wyf gyda thi I ddachub ac I thwared, medd yr arglwydd. Gwaredaf di o afael a rhai drygionus, ryddhaf di o lawer rhai creulon. Bendigedig fy fo arglwydd yw Israel, hanes na fe amwelodd ac abrynodd ei bobl, ac addyrchafodd iach awdwriaeth nerthol I ni, anhyd a fyw ei wasanaeth o'r. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau proffwydi, yr rhai o'i fodd a chreuad y byd, yr anfon a fe fy'n I ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth wylo pawb sy'n ein casau. Y gwnau e fedri garef antadau, ac y cofiau ei santau gafamod, a rhwad yng ngofef wrth ein tad Abraham. Sef bod I fo ganiatau ni, wedi ein hymwared o fiwr fwylo ein gelynion, allu ei wasanaeth I ef yn ddiol. Mewn sanctau frwyf a chyfiawnder ger ei bronef, o'r ddoffiau ein bywyd. A thithau Babelwyr yn broffwyd i'r goruchaf, hanes tiau o flaen wyneb yr arglwydd I baratoi ei ffurfedd, ac I roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddaiant o'i pechodau. Oherwydd tirionddeb tri garef ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd I godiad hael ar uchelder, I roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywallwch a chasgodangau, ac I gyfeirio ein traed I ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr roedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Yr unfed bennod ar 10 o Efengil Matthew, gan ddechrau ar yr unfed adnod ar 20. O'r amser hwnnw y dechreuodd Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd I Jerusalem, a dioddef llawer gan yr henaduriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. A chymerodd Pedr ef y dechrau ei gyrryddu gan ddweud, Na atw Duw arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd I ti. Troi syntau a dywedodd wrth Pedr, Dos ymaith o'm golwg, Satan, rhwystr ydw I ti mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynion. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Os mynd neb ddod ar fy ôl I, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canleni. Oherwydd pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd, fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd ar fy mwyn I, fe'i caiff. Pa elw a gaiff dyn os ennill yr holl fyd a phorffedi ei fywyd? Neu beth y rydd dyn yn gyfnewid am ei fywyd?
oherwydd y mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i engylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Yn wir yn dweud wrthych, y mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma, na phrofant flas marwolaeth nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei deyrnas. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yna nefoedd, sanctaidd ierdenu, deled y dair nas, wneler dewallus, megis yna nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhau'n calonau, ac adnewad ysbryd yn iawn o'n mewn. Arglwydd pob nerth a chydernid ac awdur a rhoddwr pob daioni, plana'n ein calonau gariad at denw, ychwanegan o mwir grefydd, maetha ni a phob daioni, ac o fawr drigaredd cynnal ni yn ddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a gwasanaeth yn wir fraint,
Amddiffyn I dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Nefol dad a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn I ath gadarn allu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn I unrhyw bechod, na rhedeg I unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, I wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gweddiwn dros holl eglwys Crist, a thros bawb yn ôl a'i hangen. Gweddiwn dros yr eglwys. Gweddiwn dros ein cydblwyfolion a'n cydaddolwyr, dros yr rhai sy'n addoli'n rhithiol gyda'r podlediadau neu trwy ddefnyddio'r daflen wythnosol, a'r rhai sy'n addoli yn adeilad yr eglwys. Gweddiwn am nerth a nawdd ein tad nefol, I gario'r groes ac I ddilyn ffordd y groes yn feunyddiol, a thyfu ac eiddfedu yn ein ffydd. Holl alluog a thragwyddol ddiw, y llywodraethir ac y sancteiddir holl gorff yr eglwys gan dysbryd. Derbyn ein gweddiau dros bob ystad o ddynion yn eglwys sanctaidd, fel y gall pob aelod ohoni yn ei alwedigaeth a'i weinidogaeth, dy wasanaethu dyn gywir ac yn ddiwiol, trwy ein harglwydd a'n hiechawdwr Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros bawb sy'n cael ei herlyd oherwydd ei ffydd, hil, cefndir, rhywioldeb, dros geiswyr lloches yn arbennig sy'n ffoi rhag perygl gwirioneddol yn ei mamwlad. Gweddiwn dros y rhai sy'n gweithio'n ddiflino I ddileu yr anghyfiawnderau sy'n llysteirio bywydau. Drygarog ddiw, cyflwynwn I ti anghenion yr holl fyd, lle bo casineb, rho gariad, lle bo camwedd, rho fyddeiant, lle bo amheuaeth, rho ffydd, lle bo anobaith, rho obaith, lle bo tristwch, rho lawenydd, lle bo tywyllwch rho oleini. Caniatáu ni geisio nid yn gymaint I gael ein cysuro ac I gysuro, nid I gael ein deall ond I ddeall, nid I gael ein caru ond I garu, oherwydd trwy rhoi y derbyniwn, trwy faddau ymyddeir I ni, a trwy farw y genir ni fywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gyda gwyliau'r haf yn gyflym yn dirwen I ben, a blwyddyn academaidd newydd ar fi'n cychwyn. Gweddiwn dros ysgolion cynradd ac uwchradd ein dinas, dros yr athrawon, y staff cynorthwyol a'r disgyblion, wrth iddynt gyfarwyddo a threfn newydd a hynny o dan amgylchiadau dieithr a gwahanol iawn i'r arfer. Caniataeth ysbryd o ddiw, orffwys ar bawb sy'n dysgu, y dyddiau hyn. Galluogan nhw trwy air ac esiamplu arwain y disgyblion I barchu'r gwirionedd, I geisio daioni ac I ymhyfrydu mewn harddwch. Fel y deillio'r pethau hyn, y delo'r rhai sy'n cael ei dysgu a'r rhai sy'n ei dysgu thadnabod ac I thaddoli di, rhoddwr y cyfan sydd dda, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gweddiwn dros y bobl yn ein bywydau, sydd angen ein gweddiau arnynt. Dros bawb y gwyddom ni sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd, neu sy'n gofalu am rhywun arall, a thros bawb sy'n cario croesau trymion.
bydde di ni fod yn ffyddlon yn ein gweddiau drostynt. O llalluog a thragwyddol ddiw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Cyniatau weddiau dy blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rhod osteri, ro ryddhad, rhoad newyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn olaf, gweddiwn ros y ffyddloniaid y mydawedig, gan gofio yn ein gweddiau aelodau o deulu Eglwys Dewi Sant a fu farw yn ddiweddar, dros bawb sy'n galaru, a thros bawb y cofiwn am ei marwolaeth yr adeg hon o'r flwyddyn. Dad pawb oll, gweddiwn arnat dros y rhai y mydawodd ar fichedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dy roeddynt dy dangnefedd, llywyrched bythol o leini arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu yn feidrol, cyflawna'n ddynt fwriad dionis dy berffaith ewyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog ddew a roddais di ni ras y bryd hwn i fod ynghyd ac yn unfryd mewn gweddi arnat, ac wyt yn addo pan bydd 2 neu 3 yn gytun yn denw y bydd i ti gyniatau ei gofynion. Cyflawna'r awr hon o arglwydd, ddymuniad a deisyfiad dyweision, fel y bo mwyaf buddiol iddynt, gan gyniatau ni yn y byd hwn wybodaeth o thwirionedd, ac yn y byd a ddaw, bywyd tragwyddol. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Meddai Iesu, oherwydd pwy bynnag a fi'n gadw o'i fywyd, fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn ni, fe'i caiff. Y 5 adnod ar 20 o'r 11 bennod ar 15 o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Mae'r ffydd Gristionogol yn llawn o baradocsau. Y drefn arferol o bethau yng ngolwg y byd yn cael ei throi'n beniweired. Paradocsau sy'n gadael nifer mewn pembleth ac sydd yn gallu ein gadael ni i gyd ar y degau, yn sefyll, yn crafu pen a meddwl sut ar y ddeiar rydyn ni'n gwneud synwyr o'r rhain yn ein bywydau beunyddiol. Mae'r byd yn dweud un peth wrthym, mae'r ffydd Gristionogol yn dweud peth arall wrthym, a chawn ninnau ein gadael i ddewis rhwng y ddau.
Mae dilyn Iesu Grist yn golygu ein bod ni'n cerdded mewn ffordd wahanol i'r byd, ac yn gweld y byd trwy bar gwahanol o lygaid. Mae dilyn Iesu yn gofyn i ni osod blaenoriaethau sydd yn wahanol i blaenoriaethau'r byd, ac nid yw hyn yn hawdd o bell ffordd. Ystyriwch y gwynfydau ar ddechrau'r bregaeth ar y mynydd, a mae pob un o'r gwynfydau yn baradocs sy'n herio blaenoriaethau'r byd sy'n gofyn i ni weld y byd trwy bar newydd o lygaid. Yr addfwyn, nid y gormeswyr sy'n etifeddu'r ddeiar. Y nywynog sy'n cael ei digoni, nid y rhai sydd eisoes a digon yn ei meddiant ac eto'n parhau i deimlo gwacder yn ei bywydau. Y tangnefeddwyr, nid y rhyfelwyr sy'n cael ei galw yn blant i Dduw. Iesu hefyd a ddywedodd, bydd y rhai olaf yn flaenaf a'r rhai blaenaf yn olaf. Paradocsau yw'r rhain i gyd, paradocsau sy'n troi y ffordd arferol o feddwl am y byd ben i weired. Roedd Sant Paul hefyd yn yr un modd yn hoff o paradocsau, mewn gwendid y mae cryfder meddai, ac yr oedd yntau wedi dysgu y wers bwysig hon trwy ysgol brofiad. Ne fe allwn ni feddwl am y groes, calon ein ffydd, nid oes paradocs mwy. Y groes, yr arwydd oedd yn codi braw ar bawb yng nghyfnod Iesu. Yr arwydd hwn o fethiant, cosb, siom, anobaith, marwolaeth, ac eto, trwy farwolaeth Iesu arni, fe trwyd yn arwydd o fuddugoliaeth, amaddeiant a gobaith. Pan edrychwn ni ar y groes, beth a welwn ni? Nid teclyn dienyddio dirdynol, ond arwydd o'n ffydd, testyn ein llawenydd, a sicrwydd o gariad Duw tuag atom ni bechaduriaid a'n heilwng. Neu beth am y bedd? Dyna chi baradocs arall i ni yn ein ffydd Cristionogol. Does dim yn fwy terfynol nac anobeithiol na'r bedd tywyll, oer a llaeth. Does dim sy'n sôn mwy am ddiwedd taith a methiant bywyd na'r bedd. Ond, ar fore'r trydydd dydd, fe drodd y bedd yn arwydd o fywyd tragwyddol pan symudwyd ymlaen a ffrwydrodd bywyd ohono trwy atgyfodiad Iesu. Tro ar ôl tro, cawn ein hwynebu a pharadocsau ein ffydd. Ar y degau, cawn gysur mawr o'r paradocsau hyn, ond ar y degau eraill, nid yw'n hawdd i ni ddigymod yn hwchwaith. Paradocs arall sydd yn ein hwynebu yn ein darlleniad o'r Efengil y bore yma, pan ddywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd ar fy mwyn i fe'i caiff. Beth yw ystyr y geiriau hyn, ond colli mwyn ennill. Colli mwyn ennill. Ond y gwir yw does neb yn hoffi colli. Does neb yn cymryd rhan mewn ras neu gystadleuaeth gyda'r bwriad o golli, y mae pob rhedwr a mae pob cystadleuwr a'i fryd ar ennill, neu pam cymryd rhan yn y lle cyntaf. Yr ydym yn cymryd rhan i ennill. Fe ddywedwn y cymryd rhan sy'n bwysig, eto mae rhywbeth yn hynod o foddhaol mewn ennill wedyn, ac nid hawdd bob tro i'w cuddio'r siom o ddod yn ail, heb sôn am fod yn olaf. Y gwir yw, mae yna rhywbeth cystadleuol ynom ni i gyd, sy'n hoffi ennill, ac ystyriwn golli'n methiant personol rhyw ddiffyg yn ein gallu, neu'n sgiliau, neu'n doniau. Ac felly beth yw ystyr geiriau anodd Iesu ni tybed, sef colli i ennill? Doedden nhw ddim yn eiriau yr oedd y disgyblion yn fodlon iawn i'w clywed chwaith. Roedd yr holl sôn am godi croes, o ddilyn ffordd y groes, o golli bywyd i'w ennill, yn ormod iddyn nhw mewn gwirionedd. Doedden nhw ddim yn deall. Os ydym am ddeall ergyd geiriau Iesu yn iawn, mae'n rhaid i ni edrych yn ôl ychydig o adnodau, i'r darlleniad y sil diwethaf,
a chyffes Pedr yng Nghesareia, Philippi, pan ofynodd Iesu i'w ddisgyblion, pwy meddwch chwi ydw i fi? Yr ateb i'r cwestiwn sylfaenol hwn, cawn Pedr yn gwneud ei gyffes fawr o ffydd. Ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Mae'r term Meseia yma yn holl bwysig. Ystyr y gair Meseia yw un sydd wedi ei ddewis ac wedi ei neinio gan Dduw, un wedi ei ddewis a'i ethol gan Dduw i achub ei bobl. Roedd disgwyl mawr yng nghyfnod Iesu y bydde'r Meseia, yr achubydd, y gwaredwr, yn dod ac yn gwaredu pobl Dduw o afael ei gelynion, sef y Rhufeiniaid. Pan ddwedodd Pedr wrth Iesu, ti yw'r Meseia, yr oedd Pedr yn disgwyl y byddai Iesu yn gorchfygu ac yn ennill y dydd ac y byddai Pedr a gweddill y disgyblion yn rhannu yng ngogoniant y fuddugoliaeth fawr oedd i ddod yn Jerusalem, pan fydde'r Meseia yn gwaredu'r ddinas honno o law y Rhufeiniaid. Yn hyb Pedr, os Iesu oedd y Meseia, yna doedd dim arall yn ei ddisgwyl, ond llwyddiant ar ben llwyddiant, buddugoliaeth ar ben buddugoliaeth. Doedd dim na fydde'r Meseia yn gallu ei gyflawni, oherwydd roedd Duw wedi ei ddewis ei ethol, ei eneinio, ac yr oedd Duw gydag ef. Felly pan ddechreuodd Iesu sôn am fynd i Jerusalem ac y byddai hynny yn golygu nid llwyddiant, ond dioddefaint a chael ei ladd, fe allwn ni ddeall pam nad oedd Pedr yn gallu digymod ar syniad hyn. Meddai wrth Iesu trwy ei gyryddi, na to Duw, arglwydd, ni chaiff hyn ddigwydd i ti. Nid oedd y Meseia i ddioddef, ac yn bendant, nid oedd y Meseia i gael ei ladd. Ennill oedd gwaith y Meseia. Pa fath o Feseia sy'n dioddef ac yn marw, nid unrhyw Feseia ddawyd yn yr Hen Testament, roedd hynny'n bendant. Methiant oedd hyn oll yng ngolwg Pedr a'r disgyblion, nid buddugoliaeth. Ble oedd y llwyddiant, ble oedd y gogoniant a'r goron a ddeiau o ennill? Pa werth oedd mewn colli? Nid yn unig oedd Iesu y Meseia i ddioddef a marw marwolaeth y groes, yr oedd hefyd yn disgwyl i'w ddisgyblion wneud yr un peth. Os mynd neb ddod ar fy ôl i, meddai Iesu, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. A dyma ni, gyda Phedr a gweddill y disgyblion, yn dod i weld beth yw ein galwad a'r gost, a'r fraint a ddaw o ddilyn Iesu Grist. Cawn ein galw i ymwadu â ni ein hunain, i roi heibio hunan falchder, i roi heibio yr awydd i ennill, i roi heibio i chelgais hunanol, i roi heibio y tueddiad i weld bywyd fel un gystadleuaeth fawr yn erbyn eraill, a gwneud hynny mwyn gwneud lle i'r groes yn ein bywydau. Y groes i ni yw'r goron, cario'r groes i ni yw ennill, y groes i ni yw bywyd. Nid unrhyw groes yw hon, cofiwn, ond croes Iesu Grist, a'i ddilyn ef ar hyd llwybr, gwasanaeth cariadlon a gostyngedig, hyd yn oed pan nad yw'r byd yn gwneud fawr o sylw ohonom, neu pam yr byd yn ein gwawdio am fod yn ei tîb nhw yn ffôl. Yn y weithred o ymwadu â ni ein hunain, yn y weithred o golli a chodi croes a chanlyn Crist, y dysgwn ni sut i fyw a gweld y fraint a'r bywyd yn ei holl gyflawnder a ddaw trwy wasanaeth cariadlon a gostyngedig. Y peth rhyfedd am baradocs yw ei fod yn herio'r norm yr ydym yn cymryd yn gyniataol. Mae'n ein herio ni weld nad oes rhaid i bethau fod fel y gymaint. Mae'n creu tensiwn creadigol sy'n cynnig ffordd newydd i ni. Nid y gormeswyr, nid y rhyfelwyr, nid y cystadlu, nid yr ennill, nid Covid-19,
Nid y bedd fydd yn ennill y dydd. Na, y rhai sy'n codi croes, a thrwy wasanaeth cariadlon gostyngedig a llawen yn canlyn Crist, gan wybod fod y frwydr eisoes wedi ei ennill trwy'r un a fu farw ar y groes, Iesu Grist ein hardwydd ni. Yn y paradocs rhyfedd hwn, y mae ffydd yn cynnig gobaith, wrth i ni fynd ati, a chodi'r groes a'i ganlyn ef, oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd ar fy mwyn i, fe'i caiff. Amen. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.